Oh, guys, busy day. Busy na chuluka kwambiri. Komabe, chachitika njani lero pa 12, tsiku lachitamba la 12, ndithu kuphulitsa dziko la Iran. Kama kuti akuphulitsana pakati America ndi dziko la Iran. Tsiku lachitamba 12. Nanga lero date ndi chani? Kuti date sometimes timalawitsa mwina kulemba date ija komabe lero ndi pa 23 July 2026. So muli bwanji konse kumene muli. Nkhani ili pano ndi nkhani yokhuzana ndi mabomba pakati pa America komanso Iran. So America ndithu inapita ku dziko la Iran ndi kuphulitsanso as usual mmene ndithu amachitira. Komano china chake chimene chili chosiyanako lero tikuona kuti iwo watu apita kuphulitsa border pakati pa border ya Iraq komanso Iran. Pa border apo pa terminal poti pamakhala anthu mmene kumadikira zimabasi zimachani, you understand, kuphulitsa pene pajaponso ndithu ena kumwalira ena kuvulala. I don't know kuti pa border apo podikira anthu mabasi like pa border mmene pali Mwanza border, there's a border, just for you to understand it. Kungophulitsa nyo buu kwenye chibombele pajapo mavuto amene ndithu achitika. So komano izizi zinachokera kuti choyambirira asilikali amene wawo amene abwera kuzaphulitsa wani papa amachokeratu ku dziko lija la Kuwait. Kuwait tindegeto panga firo kumeneko akuja ku Kuwait, akumagona ku Kuwait, akumama maziso akuti au Kuwait. So Iran anthu inu mupanga banji kodi paja ifeso timaphulitsa kumene zinthu zikutani zikuchokera ndi anapitaso Iran simapita pacha imangokhala pampano kuno kungodina ngase ndege zimene nazo zili outdated, right? Outdated kale zoti nthawi imeneyo asanabwere boma ilili nthawi imene kuli anthu achina Shah, okay, anthu magwezera kwambiri ma Americans. So kunali tindege tina osati ma F-35 yayi. So ndege zimene zozo ndo zitenga kuti panopa actually si ndege zoti mpaka angagwisa ntchito chifukwa anapangasa ma Americans omwewo, you understand. So amango dina tumiza mabomba nawonso a Iran anakaphulitsaso pa terminalso pa borderso pa Kuwait ndi Iraq. Kuwait ndi Iraq. Yes, timvane pano kuti Iran yapanga border ndi Iraq. Komanso kwinakonso Kuwait so inapanganso border ndi Iraq ali pakati. Nawonso aphulitsa kuti aphulitsa kumeneko. Chabwino. Tili pompo Prime Minister Al-Zaidi anapita kwakomana ndi Trump uja pano sobano wapita kwakomana ndi Iran. Yes, ali ku Iran pano pasobano akutafuna kampani za kuzandiza security, you understand. Chifukwa amene amamvana ndawawo mwachabadiri I think ndo wa gas kwambiri ndo chenjera kwambiri pita kuja kwa za Trump tulisana asilikali anu tipasana investment nanga ndrama za Iraq umangosunga umene kujako, you understand. So anyway, kuchoka umeneko ali ku Iran kukambirana zokuzandiza security kuti ziyenda bwanji. Tiuza naso ngati zakumeneko zikachokako zikakatha. Chabwino. Apa nkhani tibwererenso pano ku madzi. Okay. Tachoka ku Mtunda ako ndikuti pali madera almost mwina 4 or 5 amene ma Americans anakaphulitsa. Awaso awa Iran, then nawonso nthu anabwezera ku maiko ngati ku Jordan, Kuwait, ku Bahrain, you see, as usual mene disu zimakhalira. Irani palibe ataki ino iliyonse mene sikubwezera. Ataki ino iliyonse leo tsiku number 12 ataki iliyonse Irani ikubwezera.
nkhani yake ndio mweja ikhoza ndi panyanja pa Strait of Hormuz. Chabwino nde tibwerera kumene kuchako komano china chimene chitikaso chonena kuti Strait of Hormuz nyanja ija mthakwana mapu bwinobwino uku Strait of Hormuz koma uku Bab al-Mandeb kamene kaso pachitina kapasa kamene kakaso kumene kupaja kunali nkhani ya Mahouthis ananena kuti Saudi idayipasa blockade nde Saudi sinamvere ya imadusabe ndi oil tank awo awiri nde Mahouthis aphulitsa matankala a Saudi. By the way, ko pachana kapita kukambirana ku Omani dzana lija pankhani khuza ndi zomwezi za kupangana tagizi kumene kuchako sikunabwereko ngati breakthrough kuti mwina wake tamvana ichi tasainana zakuti tisamapangana sataki ayi koma kumene kuchako kunangobwera ngati Kongo anango kuiza na zongopoza moto kuti tipoze moto izi sizabwino yema kuti makuti. That's all. Komano other than that nothing. So situation ili pakati pa Saudi Arabia ndi Mahouthis si ilibe yabwino bwino yayi ndiyo phasuka chabwino. Nde Trump anena kuti amene wawa tapasa lesson amene tapasa lesson tiwaphulitsa tibwera konkuza aphulitsa a Trump amene mbiyo muso tidziwenso kuti pacha zinacheka koso a Trump apana afika poti Mahouthis chipinelo samapanga attack mpaka anafika kuti a Trump anachita kupanga nawo deal kuti tingopanga nawo deal anthu basi timvane zithe chifukwa sizingatheke kuti afike poti awaletsere kuti abasi simungapange like kwawo zoti asamaphulitse chifukwa cha mantha chifukwa chachani palibe chimwe chingaletse kuphulitsa azakhabe akuphulitsabe. Tiye ndikabwerera puku ku Strait of Hormuz tikupeza kwanena kuti nakupasana video pano yokhuzana ndi J.D. Vance president wa vice president wa dziko la America amene ayankhula mwachimvemvemve kwanena kuti akuluakulu to be honest ineyo I'm so frustrated ndikuzimandinyasa kwambiri pamene anzathu aku America kuno ena amaiko ena kumati zoti simangakambene ndi dziko la Iran ichayo makuti Mungu waphulitsa pa Strait of Hormuz tizidutsapo iye anayankhula kwano zomandinyasa kwambiri fanena kuti pa Strait of Hormuz simungangodutsapo nchija yayi pepa chapo pafunika kukambirana basi. I'm very frustrated by the Americans and frankly by people in other countries who are like, you cannot negotiate with the Iranians. Well, then what is your proposal to get people to stop shooting at ships in the Strait of Hormuz? You can bomb them. You can take away their radar. You can take away some of their drones and some of their missiles, but it's just too easy to fire at ships in the straits. So you've got to actually be willing to talk and to try to figure out the problem. Tikambirane pakhale safe alithazudusa bwinobwino. Koma izizi mulibe alternative ina, mulibe njira ina inu yoti pema chapanga madutsidwe bwinobwino. Anazayankhula zimenezo. Lero basi Secretary of War Pete Hegseth basi kumayankhula beba chapo Irani naye pasa chance yoti tikambirane ndiye panopati taphulitsa akatere and J.D. Vance mene amayankhuliramo mene amamuyang'anira munthu uja muchita kuti kumachisa. No one was willing to stand up to them. President Trump was, and it continues to this day. Iran's been given every opportunity to negotiate, to show that they're reasonable on the Strait of Hormuz. But if they're going to shoot at commercial shipping, then we're going to hit them, as the president said, 10 times harder, which every night we're degrading them further and further. And the president has, they can talk, otherwise they can deal with the War Department. And we're prepared. Like, you said you still a bitch. You understand. So, Iran, si kugonja, pasado Hormuz kupolisa habe, mashibi kupolisa habe ndito. Chabwino. Issue ina imenachitika pa ship ya Thailand. Hii ship ya Thailand yapeza kuna kuti imadusa bene pacha. Anaweka mpana uzati America ina kuti pachitetezo. Tadutsani kumuza oyendetsa. Mwene kuja pofa awatidzi mulako. Pa Strait of Hormuz pacha ndiye no anthu aja okay ena atatu amwalira koma ena anapulumuka kukwera ngati kaboti kena wautali kumapita koma atafika uko
ku Thailand anthuwa apita kukasumira kampani anu ake shipi akwasumira chifukwa chani akukasumira chifukwa iwo anapanga ignore, ananyalanyaza, anazengereza chenjezo Irani yauza kuti musadutse iyo nkukadutsa ndiye kunyalanyaza kumene koko kwaphetsa anthu, right? Nthani yake ndakuwuzani zoti pa Strait of Hormuz sipafunika kuti pakana aphulitse mashipi wonse, ikungophulitsa awiri atatu, ena onsewo abwerera m'mbuyo. Control imene Iran ili nayo pa Strait of Hormuz ndiyo imeneyo. Ndiye pano apita kukasumira anthu acha, we don't know kuti chingachitika chani afterwards. Ndiyo I think another company in my thinking I think akangosumira a Trump kuti anatuza kuti mbali safe ne tinadutsapo, you understand. Anyway, komano nkhani zimene zonso. So a Trump zonse zikuchitika apazi pali escalation yayikulu kwambiri. Komano zonse zikuchitika apazi a Trump akudabwitsa imeneyi akuitcha kuti nkhondo imene kuchitika pakati pa America ndi dziko la Iran akuti it's just a skirmish chizungu chimenecho skirmish agwisa chiro moti skirmish. So what does skirmish mean? Maoti skirmish amashanduzi yani a Trump akuti okay, skirmish zili ngati asilikali a dziko ili ndili angokomana pena pake ndi angothibulana kumano osati za ngati nkhondo ya nthunthu yayi kumano kungomenyana mwapa ize basi kana afterwards basi zinali zoti kusamvana panali pasamvana tingorekeza ngati Tanzania ndi Malawi mwina amenyana ku nyanja kuja just because kuti mwina sanamvana pena pake kama ndi Mozambique just because mwina pena pake sanamvana, you see. So imene mashindi skirmish mimi ngikuona kuti a Trump akuitenga nkhani iyi kukhala yotani kukhala yopanda like yopepuka kwambiri osadandaula osadandaula nkhondo iyi. I mean it's easy ithapo mpano pa chani it's just a skirmish. Pamene mukaona bwino background ndi nkhondo ndi serious ndithu miyoyo ikupita izi akuyankhula pa nthawi imene ali pa maliro especially anayankhula ali pa maliro anthu aja follow aja yetu mpana mankho azizi iwe anthu akufa nkubati just skirmish ndi kankhondo ka friendly si nkhondo yambiri yayi kankhondo ka friendly basi. Anthu a Trump asiya kuwatengera serious sanganena kuti ndi nkhondo ya simple iyi pamene ali pa maliro oti maliro aphedwanso pa nkhondo yaketiyo pa nkhondo yake momweyo. By the way, pamene amayankhula zimenezi panalinso munthu kumbuyo kakeko amene amasatizira Trump like amene zimene amabanga zomwe asatizira kumasatizira sakuwatenga serious. Any time in the history of our country, and Americans are working today more so than ever before. We have more jobs today than we've ever had. This is with this skirmish we have with the Islamic Republic of Iran, and I call it that because let me tell you, they're getting hit so hard, and they want to make a deal. But I say they're not ready to make a deal. Right? Sakuwatenga serious. So nkhani zimenezo ndithu ma update alizonda amenewa tabwino guys, thank you so much. Malawian cameras.